Glory to Jesus. It's a prophecy time. It's a prophecy time. Uh, in the spirit world, I saw something. I saw a certain politician talking against the outcome of the new report concerning the death of Chidinma. I heard him in the spirit talking of the man he hate most. She wanted the report to mention the name of a certain man. This is what I saw. When the report will come out concerning the death of Chidinma, when that report will come out, I saw a certain politician standing talking against it. And what will happen is that even some people on social media, they will also talk against that. And I want you to be busy. If that report will come out, I hope you go on social media. And in that particular time, go and check the comments of Malawians on TikTok, on YouTube, as well as on Facebook. You'll see what people talk in that time. This is what I saw as a prophet. Ndi nthawi ya ulosi mu dziko la uzimu ndimaonetsedwa zotsatira za kafukufuku yemwe akuchitika okhudza za ndege yomwe idapha Chidinma ndi ena anzawo. Ndimaonetsedwa kuti kafukufukuyi akadzatuluka wina wake sadzakondwabe ndipo sadzakhutitsidwabe. Ndimaona wina wandale atayima akulankhula kutsutsananso ndi ripoti likubweralo. Mudzakhale tcheru ripoti likadzatuluka. Mudzaone zolankhula anthu wani, mudzaone masamba a mchezo ndamanga za anthu zidzaonetsabe kusakhutira. 2, mudzaona andale ena akulankhulabe mokayikirabe ripotiro. Ambuye akudalitseni kwambiri. Ambuye akudalitseni. I think chaka chatha ngati si 2 years ago ndidalankhula prophecy imene ndinkalankhula za mafuta kukwera mdziko la South Africa. Nthawi imeneyo tikakhala ndi 100 rand timatha kumagula mwina 5 liters ya mafuta agalimoto. Ndinkanena kuti ndikuona munthu akupita pa filling station akuthira mafuta 100 rand ndipo akumathira mafuta okwana 3 liter something. Ndidalankhula choncho. Ndimafuna kuti mucheze ndi anzanu amene amakhala ku South Africa amene amakwera galimoto, mwafunse kuti kodi mukakhala ndi 100 rand mukapita pa filling station mukumathira mafuta ochuluka bwanji. Akuwuzani kuti tikumathira 3 liter something. So ambuye akudalitseni. Ambuye akudalitseni. Shalom.